Bonzour tou dimoun, mo espere ki zot bien. Mwa, sa va, mo korek, ek zordi nou retrouv nou pou enn nouvo vlog. Savedir zordi ki nou pou fer? Mo pou filme enn semenn, parski sa semenn la, se semenn Pak, karem kase. Savedir yer, mo bliye dir zot, yer mo mari mal dormi, mo'nn aste enn lorye ki mari dir net, bon, mo se kout ser, mo'nn aste sa 100 roupi, zordi mo pe kav vir laba koumsa. Savedir nou pou fer louvraz lane. Ayo! Nou pou fer louvraz Pak, sanz rido, nou pou swiy partou, nou pou tir inpe lapousier partou, kot abitie balie, pi lezour nou va balie de plas. Avek montre zot ki nou pou aste, ki nou pa pou aste, pou manze, pou bwar, pou sokola, tousala, bizin aste sokola pou dizef Pak, to gagn 10 sokola dan 300 roupi. Mari seye lavi la. Savedir, mo pou montre zot inpe kan nou pou koumanse. Ala, e la. La, mo pe al lav lasiet apre. Mo pou montre zot bann louvraz ki nou ena pou fer, ki nou ena. Blue corner. Wi, blue color. Blue corner, blue corner. Sinon, lapli pe tonbe. Sa to santi Pak sa. Toultan kan Pak, gro, gro lapli bizin tonbe. Toultan kan Pak, lapli bizin tonbe. Get la, lindi, dimans, Pak la fini, averti twa ki lapli pou tonbe pou Pak. Vreman, non? Toultan pou Pak lapli tonbe, swa pou se lane, si lapli abitie. Sa lane la, mo konn pa ti gagn lapli. Ti gagne, non? Ti gagne. Ale, nou retrouv nou taler. Nou pou koumans par andeor avan. Right? Avek mo gagn sa. Mo pe sagrin pou, kouma dir, pou desir sa, me kouma li gagn trou la, mo pe dir, be to kone, to pa kav met linz trou twale souvan, mem to dan lakaz. Sakrifie to bann linz inpe, parski li desir bien ta, telman lontan linz la. La, la. E, se kare kare. Se tou form, tou form. La, la, la. E, papi pa'nn lav laport yer kan andeor kan li sez lakour. Wi, bon, li tir bann sez la. Non, li kas avek mwa pou grinpe. Donn mwa lakol la. Mo pe gard lalkol, koumsa mo ti bez malad. Wi, to rapel. Ouver sa, bann la fini pran salte, non? E, mo met enn zafer dan mo figir, mwa, parski Atas to figir, mwa. Kan mwa pa travay la, mwa pa atas so figir enn manier, mo frer, si abitie fer la. Atann, mo pou montre zot la. Koumsa. Non, koumsa. Koumsa. Ekoute la lezann. Wi, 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 selman pou tou la pe fer vilin, bizin pe klas dan video la, mem pe fer louvraz, to konpran. Be to rod sa, to rod sa de lamans la. Petite astuce de 5 minutes grave. De 5 secondes minutes grave. Ekoute la lezann de koul ou pa. Mo pa resanble, mo pe kav, ah, mo pe kav respire, li tro sere, non, non. Dan plas kouma dir, mo pous dan lalkol, mo pou mor toufe. E li sere, telman pe kapav, pena mas ar twa. E, ayo, mo pa kone ta. Seki ariv, ariv. You don't know? Hallelujah, today is a good day. Hallelujah. Kan yo voye an dan mechan o serye. Oblize mwa poze anler an verite, mwa la ka rakonte ki. Ler gramatin nou, ki a di ou telman fatige la. Ler gramatin nou, nou pa manze deswit. Nou bwar dite. Nou tann enn ti moman, me kan nou pe krev defin net, lerla nou manze. Se lerla mo pe krev defin, mo manze, apre mo kontigne, parski tonton la pe ti koupe lalkol. Mari lexplikasion mo donn zot, korek, mo manze taler. Latet pe fer mal. Nou manz dipin ar sez. Mo fer sa, sote boulet. Sote boulet. Ek kinsoi. To met piman tou. Mo finn plin, mo satisfe, taler mo pou redimann ankor. Nou continue. Kone mwa, mo bien kontan mo lavi. Mo pa le debout lor sez ver la. Wi, pa ver, ble kase la, get so lapat. Debout la, mo dir mwa, sez la bon. Ha, li dir mwa, wi, li bon, get so lapat, me kabose la. Lazwa pou trouve, atann, mo trouve. Get lapat la. Mo dir momem. Sez, sak sez ena enn andikap la. Sa la lapat, sa la ledo. Ok, sa la mo ankor korek. Li inpe nef. E se gard li anvi touzour. Smoke a real sensi, get the lyrics, turn up like the Messi. You know that me come from the Bono. Yes. Si mwa zot pena, si oka ou zot pena pinso, hein, si mwa zot ena bagay anplis. Ayo, les 5 secondes de astuce. Les 5 minutes grave. Zot pran enn lamwatie. Voilà. Ah, mo lale brile, mem pa lalkol. Lamwatie bagay, zot ching, ching, ching. Like the Messi. You know that me come from the Bono. Yes, me bad when me roll up. Tell me what to do. N-I-K-O, N-I-K-O. Me bad when me need to teach them. Me bad when me need to teach them. N-I-K-O, N-I-K-O, N-I-K-O. Ale, Black B. Atann, hein. Korek. Non, non, non. Gete la, mo fini fer tou la, hein. Parski pou mwa, ha, we, pou mwa, ek mwa, ek mo misie la. E, de bann siye, di sa, nya, nya, nya. Gete kouma mo fer tou sa la, mo fini akoz zot. E, be kouma pou tir rido la, la? Mo met mo figir net ladan. La, si zot get sa lor televizion, zot trouv mo gro tawa la. La. Zot tir rido, mo pou dormi san rido zordi. Ayo, kot mo sez? Ofet, mwa, mo pa ti bizin tir rido la, mwa, paret mwa, zot trouv enn plywood de sa gro aliko bonn kot mo lafnet la, ou la, la, be isi ena enn, ena enn, be nou bizin netway tou sa la, la, ziska vinn la. Ba, sa pa bizin tir rido la. Mo met rido gri la zordi toutswit la, mo finn fer tou sa, parski mo finn netway partou dan lakwizinn. Epi tou, kouma mo mont lor sa mob la, sa mob la pa pou kase. Hein? Wi, pa fer sa. Ay, mo anvi beze la, mo pe kapav tir sa. To kone mo kas sa la? Me laba la ki tire. Laba la ki tire. Li pa an de parti, li enn sel parti. Jali, vinn nou! Jali, vinn nou! Pa pou tonbe! Wi, mo apel Anaïs, ale! Jali, vinn, pou tonbe! Ki li, mo pou desann la, atann. Ki li pe fer? Li pe dir mwa desann, desann. Jali, vinn! Ey, fo mo bizin anba, mo pe kapav tir rido la. E, fason bizin tir rido la, mo pou avans li. Apre, mo gete. Ale, Black B. Chien. Nou, nou la, ou poko ka swiv. Nou, nou la, ou poko ka konprann. You don't know? Alléluia. Pourquoi on peut pleurer de ça? An verite, mwa la ka rakont dimoun sa dimoun. Ale! Smoke a real sensi, get the lyric. Zot inn panse fini la. Zot inn panse fini. Non. Gete mem pa, nou pe atann mwa ankor laba. Deor, mo pou vid gro dilo, mwa. Wi, wi. Mo pou vid gro dilo. Apre, andan mama swiy li an vit. Wey, nou fer sa. Deor la, mo pou tonbe, te ena ros laba. Apre, dimoun pou trouv mwa pe fim li. Gete vwazin pe pase la. Zot pe trouv mwa kouma eta sori zot. Portab la mem inn fatige. Zot pe bengne, get sa kouma mo pe plore. Mwa de, mwa vini, mwa mo gagn pele tou. Savedir la, la, mo deor la. Ok. Mo bizin. Parfwa, mo bizin fer atansion akoz sa bann ros la. Mo met zot la, mo koulout de koulou. Atann, mo montre zot, mo koulout sa ros. Ah, se pa koulou la, se vis sa. Eh, ki to dir ta? Mo enn inzenier, mwa, mo enn inzenier dan vis. Mete. Mo met enn la, avek la. Mo koulout de avek enn ros. Ma! Ey, to enn bon kadre, ah, wey, de wey. Amenn kit delo la pou mwa enn kout, silteple. Roya, yo voye an djab mechan o serye. Oblize mwa poze anler, an verite, mwa la ka rakont dimoun sa dimoun. Ale! Smoke a real sensi, get the lyrics, turn up like the Messi. You know that me come from the Bono. Yes, me bad when me roll up. Tell me what you, N-I-K, N-I-K-O, N-I-K-O. Ale, Black B. One minute to teach them. N-I-K-O. One minute to teach them. Pou bann seki pe demann kouma, wey. To pa servi lans. Non, delo inn aret koule. Sinon, ti pou servi lans. Enn vis ta pou mo met sa portab la, pou mo fim li kot twa, mo vid enn tigit delo kot twa. Ranpli tou la ankor lamwatie, mo vid delo dan to lafnet. Enn trepie, vremem. Bien bizar, se enn trepie. Eh, zoli. Wey. Get mama finn fer. Mo ti krapo. Regarde, ou ranpli delo, ou pe get krapo. Kot touk la? Deor. Amenn, amenn pa dexi to vide. Amenn pa dexi to vide, parski mo pou gagn mizer pou sezi. Wey, amenn delo la. Amenn delo la, atann, mo fini pran vis la. Bizin rins li la. Hein? Bizin rins li la. Ki pou rinse? Zarina. E demann touk la. Mama, vide. Pran pa dexi, kouma pou lev li? Ki manier, zot bien? Donk, zis pou explik zot kifer mo'nn aret video la. Mo pa'nn poste video dimans la. Ok. Mo pou fer li an de parti, kot mo pou poste enn zordi avek mo pou poste enn dan sa semenn la mem. Si mo poste li avan dimans, sa dimans la pa pou gagn video, parski inn gagn de video dan enn semenn. Lerla, zot pou gagn enn lot video le dimans. Parey, kom dabitid, tou le dimans, enn video, et cetera, et cetera. Pou fer zot kone ki sa semenn la pena de video, zis pou ratrap mo dimans ki mo fek pase la. Mo dir zot mersi, zot inn get video la. Ke mo dir zot reste konekte pou deziem parti video la. Mo dir zot mersi. Mo espere ki zot inn pas enn bon dimans Pak, antouka, hein. Ale, nou retrouv nou pou deziem parti. Bye bye.